En se rappari sanoi, että Grahamilta mennä töihin. Mä näitä Hansa tekee. Joo. Mitä laamia mitä? Okei, kuinka haastat? Rusli. What? Hún bara heitir. Hvað haastat það? Þetta lagið 17 demantar með rapparanum Hans sem trónir enn á toppi vinsjaldanistans. Þú Salli? Nei, ég Salomir. Maður nega Salomir. Nei. Heyrðu, þið eru alltaf saman bara. Þú og hennar... Krummi? Já. Nei, vó, alveg tvö ár síðan. Alveg erum alveg bestu vinur en þá sko. Þú mást þið stelpa sig á að reyta en að Ríkey, hún ólitt. Ég á bönnir, hún tvíburar. You've been on the road for too long, if you think this is home. You've been on the road for too long. Ríkey, viltu giftast mér? Ég ætla að fara svo. Já. Hrafn og Ríkey trúlofuðu þessi í nótt. Ha? Hrafn sem við kóngur. Menni þessu tippi, ekki svo þjóðalitur. Þetta er svo byrð! Við erum hætt saman, Ríka er ólétt af börnunum þínum. Af hverju fáum við að bjóða ykkur í ammálisöð? Hvað þá kærastið þinn? Ég á ekki kærasta, ég hef ekki tíma til það. Hann hrafnaði tíma og hún hérna, hvað heitur aftur? Ríka, eins og hundurinn minn. Hún, Ríka, hún hafði tíma. Hmm, hann er aldeilis tíma. Hann og Ríka er að fara eignast börn saman. Ég helst myndi búa með þeim. Jú, þessi hlóðu fyrst. Hversu mikið pláss taka tvö unga börn? Yeah, but you guys have a past. And a past like that takes up way more space than any kid ever could. Oh, that was beautiful, man. Mm. Not as beautiful as you guys. Happy? Did she talk about me or like show pictures of me to anyone or? I don't really know her that well, so. Hvað hann bara að halda framhjá? Hélt hann eitthvað að framhjá þér? Ekki svo ég viti. En þú honum? Ekki svo hann viti. Hva? Ok, það var joke. Ég hélt aldrei framhjá.